Existen dos tipos de movimientos bruxistas, el apretamiento y el rechinamiento, siendo este último el más dañino. La manifestación más común del bruxismo es el desgaste de los dientes. También podrá causar sensibilidad dental y fisuras, o incluso fracturas y desprendimientos de restauraciones. Además, puede producir la pérdida de anclaje de los dientes.